nam môn năng chấm ran mà thấy nhom cái nát mà phía có miền chi thầm mi gạch thá chi thầm mẹ bà đệ sanh thà rạ xoa cung cái nát còn cha năng nhận nhom bột bò sạch từng ở phòng đái cái đôi chi anh một tuần đi bon của sal đại nhận nhom bột bò sạch pro sậy cục ní sắp tới chuyện nhà miền nơi sự thi chuyện thà đồng một mầm bạn chấm này thuần thiên cỏ sang thuộc bon thuộc tiền tra ơn bền tên ព្រះពុទ្ធសាសនាក៏ដូចជាសម្រាប់ព្រះពុទ្ធជាតិទាំងមូលណាជាក់ស្ដែងខ្ញុំមកបាសិកាយមទាវខៀវស៊ីណាព្រមទាំងក្រុមគ្រួសារនិងញាតិធัวនឹងគឺថាធ្វើបុណ្យគ្រប់កន្លែងទាំងអស់ក្នុងព្រះជាណាចក្រកម្ពុជាណាដំណើរធម្មយាត្រាក្រៅប្រទេសអីជាដើមគឺថាត្រួតត្រង់ព្រះពុទ្ធសាសនាហើយទឹកដីបាត់ដំបងរបស់យើងក៏គាត់បាន ជួយច្រើនមែនទែនជាពិសេសផ្នែកពុទ្ធិកសិក្សានៅវត្តដំរីសមានពុទ្ធិកសកលវិទ្យាល័យព្រះសិហនុរាជណាមានសាសានុសិស្សរៀនច្រើនសត្វតែជានិស្សិតណាមកសិក្សារៀនសូត្រទាំងព្រះសង្ឃទាំងសិស្សទូទៅអីទាំងអស់នឹងហើយញោមបាសិកាព្រមទាំងញាតិញោមគ្រប់គ្នាទាំងអស់បាន ណាចូលរួមក្នុងការកសាងអគារសម្រាប់សិក្សានិងរហូតដល់3ជាន់4ជាន់ណាណាច្រើនប្រទៅជាប្រយោជន៍សម្រាប់ពុទ្ធសាសនារបស់យើងណានឹងជាចំណែកខ្លះៗហើយចំណែកច្រើនទៀតដែលញោមទាំងអស់គ្នាមានសទ្ធាក្នុងការត្រួតត្រងព្រះពុទ្ធសាសនានឹងខ្ញុំគណិតមកភាពនឹកឃើញប្រគាថាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែង ក្នុងគេថាធម្មបទនឹងតេតងទៅនឹងការធ្វើទៀនណាធ្វើទៀនរបស់ពុទ្ធបរិស័ទទូទៅព្រះអង្គសម្ដែងមាន4ក្រុមណាក្រុមទី1គឺជាអ្នកមានសទ្ធាធ្វើទៀនណាដោយខ្លួនឯងផងបបួលអ្នកដតីផងណាធ្វើខ្លួនឯងផងបបួលអ្នកដតីផងកើតជាតិណានាបុគ្គលនឹងសម្បូរទៅដោយភោគៈសម្បត្តិ ហើយនឹងឯងញោមបបួលអ្នកអតីមានគ្នាច្រើនទេញោមអីណាសម្បូរដោយភោគៈសម្បត្តិហើយនឹងបរិវារសម្បត្តិនឹងគឺក្រុមទី1អ្នកដែលមានសទ្ធាចំណាយទ្រព្យធនធានធ្វើខ្លួនឯងហើយបបួលអ្នកអតីទៀតមិនធ្វើតែម្នាក់ឯងទេណាណាក្នុងជាតិណានាបុគ្គលនឹងគឺសម្បូរទៅដោយភោគៈសម្បត្តិ ភោគៈសម្បត្តិប្រសម្បត្តិញាតិញោមមានដោយសពថ្ងៃអីហ្នឹងក៏ដោយសារអំណាចបុណ្យកុសលសេចក្តីល្អដែលញាតិញោមបានបំពេញមកហើយគប់សំនឹងវិរិយៈសេចក្តីព្យាយាមប្រឹងប្រែងក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងផងនៅចំណេះជំនាញប្រាជ្ញាស្មារតីរបស់ញោមទាំងអស់គ្នាផងក៏ណាបានភោគៈសម្បត្តិអីចឹងទៅហើយសម្បូរទៅដោយបរិវារសម្បត្តិ បរិវារសម្បត្តិហ្នឹងគឺសំដៅដល់ញាតិមិត្តប្រុសស្រីសាច់សាលាហិតដែលគេស្រឡាញ់គេរាប់អានណាស់ណាញោមហ្នឹងគឺបានទាំងពីរស្រីដោយធ្វើបុណ្យខ្លួនឯងផងហើយបបួលគេផងណាដូចញោមបាសិកាទាវក៏បានធ្វើបុណ្យខ្លួនឯងផងប្រាប់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាផងប៉ុន្តែប្រាប់ញាតិញោមចូលមិនមែនញោមទៅជាបរិវារអីទេណាចឹងនិយាយថាញោមញោមដែលបានធ្វើបុណ្យហ្នឹងគឺបុណ្យកុសលរបស់ញោមខ្លួនឯង ណាជាតិណាជាតិណីអាចជួបជុំគ្នាសាងល្អរួមគ្នាអីចឹងទៅក៏មានសាច់ញាតិបងប្អូនគេស្រឡាញ់គេរាប់អានចឹងណាជួបជុំតកោក្រុមគ្រួសារទាំងអស់ហ្នឹងគឺអាស្រ័យដែលយើងបានកសាងហេតុណាហេតុដែលនាំឲ្យមានគ្នាមានញាតិមិត្តមានបងប្អូនភរិយាស្វាមីដោយធัวទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាយើងបានធ្វើបុណ្យអាស្រ័យដែលយើងបបួលអ្នកតីឲ្យផងគ្នាហ្នឹងចូលរួមទាំងអស់គ្នាណាញោមហ្នឹងហ្នឹងគឺល្អមែនទែនចំណុចទី1ហ្នឹង ណ៎ចំណុចទី1ខ្ញុំអីចាំហ៎ណ៎ធ្វើខ្លួនឯងផងបបួលគេផងកើតជាតិណានាមានអីមានភោគៈសម្បត្តិផងមានបរិវារសម្បត្តិផងនឹងមកក្រុមហ្នឹងណាញោមញោមអ៊ំណ៎ក្រុមទី2មានសទ្ធាជ្រះថ្លាធ្វើខ្លួនឯងប៉ុន្តែមិនបបួលអ្នកតីទេមិនបបួលអ្នកតី ຈັ່ງເຢີຖ້າເປຄະຖືຄົນອ້າຍໂຕມັນຈ້ອງບົບວົນគេឲ្យໂຈຮ່ວມຈໍາໄນດໍາໃບគេຈະຖ້າດໍາໃບគេອະນະໂມດຕະນີອີ່ຈຸມຫນ້າຍົມນາຖືຄົນອ້າຍສງັດສງັດອີ່ຈັ່ງໂຕນາໃຫ້ຜົນໃນການຖືຕຽນແບບນັ້ນພະອົງອັນໃດຖ້າມີພົກະສໍາບັດປານແຕ່ຂ້ວາອີ່ຍັງຍັງຂ້ວາອີ່ຂ້ວາບໍລິວາສໍາບັດຂ້ວາຍຽດສໍາບັດ
na mần sâu miên nhiệt ấy tê nhật nhôm nó dương chăng pê khlá na miên trọp sâm bạt hô hi bò bố vấn tế có khoa nhiệt mật bong bôn ấy chăng tư nè tê có kì mần sâu sở lãnh kì mần rộp an mần cho tới chích ấy chăng tư có miên á nó không lúc nó bỏ miên tràn bộ phết ấy chăng tư nâng dương sắc xa tam bật thua bò bà sâm à sâm phút dương khơi nhằm bì hạt hạt này bộ quà nông lúc nâng dặn mạch ấy chăng nâng cứ tỷ pì na nhóm cứ thà miễn sạch thi thừa bon thừa tiền luôn ánh bàn tay mình bộ bùa kỳ tế chuyện nà ná miễn phô kệ sầm bạc chán bàn tay phát nhiệt nà nâng tỷ pì tỷ bay bộ quần nâng miễn sạch thi đá bàn tay trăm tay bộ bùa kê nhóm đa tay bộ bùa kê nà mình thừa luôn ánh nhóm mình thừa luôn ánh bộ bồ kê thưa bận thưa tiền ấy chẳng á, bộ bận thế ăn miên chân thảo bị ca rồi tha chân chỉ thuần thiên ấy tam lật tập hiệp bọc luôn đấy, bàn tập práp kê práp ấy thưa đó, chuyện nà nà giống bài tao nhớ số bộ ấy nữa số bộ ấy, số bộ tài nhiệt, số bộ tài nhiệt tài khoa ấy nhớ, nè khoa trop số mình sau số bộ trop số bản bộ bàn thưa luôn ấy nhớ bàn thưa tiền luôn ấy nữa. Nè cái này cầm thì bày và bàn tay bộ bùa kế nó nhổm ắt bàn chân luôn anh sao hết á về khá đôi lộ cha ấy chẳng đa đa tập tập từ kì bộ bùa là kì thừa bận thừa tiền đâu bàn tay luôn anh ở bên trên này ấy sao hết á nâng bàn tay bồ nhiệt sầm bạt anh chẳng tờ miền kì sờ lành kì rộp ăn chứ đó bàn tay khoa nè khoa phô kì sầm bạt anh nâng nhổm sạp toàn ấy bố nà hay tí bấy nâng là ồ, bà nà đọc bê tí buôn trong cao nâng cứ dạp mềm tên nhóm, dạp mềm tên bộ buôn kê có mần bộ buôn, ọt mềm sạch thi ấy xó nè, ọt mềm sạch thi ấy xó nè, mần bộ buôn nè, tê thư bôn thư tiên hay thèm chăng mần thư bôn luôn anh tiết mần chùm nai trọp thôn thiêng luôn anh tiết nè, nâng ấy, chết nà nà dòng mày tao bộ quần nâng cứ bọn đây thè, xong bây ta bài trong có bài chồng co hay nâng tật trộn chia cùng rộp pi nó cứ mình miên đấy điên nè khoa tiền nhiệt sầm bát khoa tiền phô kệ sầm bát nè chẳng nhôm vô mùi ná bố vô mùi ná vô tìm mùi nè vô tìm mùi tờ nè nè ngày chẳng miên sạch thia phơi bẩn phơi tiền luôn ai phong hay práp nhiệt ấy sạch xa là hết côn trao phệ dìa xoa mây sạch nhiệt ấy tầng ơn nâng đợi nhôm bàn phơi lòng màu nâng còn miễn sạch thì luôn ai phong hơi cất chờ đập práp nên nên đồ phong là ở trong đề thà kỳ bàn bóng bình bôn chứ mùi miễn phản ảnh sai chứ mùi nâng phong hay bằng đọc chất chứa của sol đó tại sao là hệt nhiệt mệt ấy thường ọc nên nâng phong hay chỉ lạc đập phong cứ dương bàn co sang phô kệ xâm bạc phong bàn bỏ ra vào xâm bạc phong nó nhóm xôm ạ nằm mốt trên đi nà bà đâm buôn chùm nọch bằng nắng hay nhóm chăm ọt đấy nhóm nhóm ý nhóm nhôm rí nè nhôm rí nâng tìm muối thuê luôn ai phong một bùa kỳ phong bàn đấy nhôm nhôm rí bàn phô kê sầm bát nâng bò ra hoa sầm bát nhiệt sầm bát nè bộ bùa thuê luôn ai mình bộ bùa kỳ bàn đấy nhôm nè bàn đấy phô kê sầm bát khóa bò ra hoa sầm bát này trên này tì bấy cứ mình bộ bùa kỳ thế trên này tì bấy này thì bây bớ nâng ban ta bùa kì nhóm ý chụp kẻ nà ban ta bùa kì bọn đây bọn thường bọn luôn anh sao ná sẽ bố đói bò để vá sẽ bạc rồi đời chân này thì buôn trong cõi nâng cứ luôn anh còn mình thớ hay bùa kì còn mình bùa bùa nâng khoát tiếng ấy nhóm khoát tiếng bò để vá sẽ bắt khoát tiếng nhiệt sẽ bạc nâng chẳng nhóm bạn chưa thả lạn một tình yêu bằng nắng xông ạ nằm một tình yêu.